Nuai masuk mahita tu parningotan ni ari hamamate ni Tuhan Yesus Kristus. Marede mahita sian buku ede nomor 83 nalau do biru-birui. Mari hite-hite goar ni debata ama, dohot goar ni anak na Tuhan Yesus Kristus, dohot goar ni tod di parbadia, na tumopalangit dohot tanoon, amen. Nagabe pangoloi do Kristus pai mamate, pola tung mate tersilang, di dia akka sorop mi ale hamatean, di dia pangago ommu ale banuatoru, haleluya. Martangi yang mahita. Oh Tuhan Yesus biru-biru ni debata, nama morsad dosa nami. Na jongjong dohami di jolom marningot ho nadar gattungi. Takas dohuat tusihami habebernit ni natinaommu di dolok Golgata. Tuki dohami marningot dosa nami nama korhon hamamatemi. Asi maroham, urupi mahami asagabe upani halojammu hami. Amen. Marede mahita sian buku ede nomor 81, Yesus mual ni ngolukku.
matik ni debata dihita di parningotan ari hamamate ni Tuhan Yesus sadarion, imana tersurat di Rom biddu onom ayat 10 tolu. Jala unang mapasat hamu akkar ruasmuna tu dosai, bayan sijata ni hajahaton. Tu debata matahe pasahat hamu dirimuna, songon akka naung pinangolu sian namate. Songoni nang ruasmuna, tu debata mai, bayan sijata ni hatigoran. Atong rap mangidogogo mahita sian Tuhan debata. Ale Tuhan debata, saya pargugui mahami, mangulahon na hopar tupatimi. Amin. Marede mahita sian buku edde nomor 412 di Dolok Adui. Tatopoti madosata martangi yang mahita. Ale Tuhan debata pargogo naso hatu dosan jala amanami. Hujau hami dogoar muna badiai. Ala natar gogot hami marningot dosa nami. Say marasini roha mahomi dahamion. Oh Tuhan Yesus Kristus, anak di debata nagabi colma alani hami. Namate jalana hehe sian namate. Nama naik tu banua gijang doho mengondihon hami. Asir roham dihami. Saya patok tong madihami roha hamuleteo tuho. O tod di parbadia pangapul di namarsak roha. Pamalum masaluhut na bernit binahen ni dosa nami. Roma ho mangingani hami. Asa marlas ni roha hami mangulahon lomo ni roham. Hodo parhitean ni nasa asin ni roha. Say unang tulak hami. Say tangihon mahami ho ale debata ama anak dohotod di parbadia. Amen. Laus tabege mabaga-baga ni debata taringo tu hasesaan ni dosata. Songon sitong na mangulu ahunin na Tuhan Jahoba. Tung nasolomodo rohakku mida hamatean ni parjahat. Nalomodo rohakku mida hamumula ni parjahati. Tumadikod dalanna asa mangulu ibana. Hasanga pema di debata na digijang. Amin.
Marede mahita sian bukuede nomor 426 tutu nama te Jesusi. Hatani debata terupuk epistel di hita sadarion imana tersurat di Heber biddu 4 ayat 14 rodi ayat 16 marsoring-soring mahita majahasa. Onpe di bahen naung adong di hita situa ni malim na bolon naung manorusi akka banua gidjangi ima Jesus anak ni debata gomos mata tiop naung tapar hatopoti. Ay nawadong do di hita sintua ni malim na karbahen dongan makilala di akka hagaliota. Tung nataruncun do ibana di nasaluhut songon hita alay dang mardosa. Attong marhiras ni roha mahita mandapot ton habangsa para sia-sian. Asa tajalo talup ni roha, jala asa dapot asini roha hita bahen pangurupion ditiki halehetanna. Ido sahatna, martua do akan atumangihon hata ni debata jala nau peopsa. Amen. Marede mahita sian bukuede nomor 622 masai nal-nal di akka partikian. Urun damar si
Tidakkon maha porseao tai songana hina tidakkon ni dongata saha porseaon di sadok portibion rap mahita madok. Ahu porsea di debata Jahoba ido ama pargogo naso hatu dosan natu mo palangit dohotano. Ahu porsea di Yesus Kristus anak ni debata Jahoba nasa sadai imana tinubuhon ni si Maria nagabe-gabean siantot di parbadia adorang sohabubuan. Ido tuhata na tumaon na bernit di panguhuman ni Silatus. Nama tetar pajal do ibana di hau pinar silang. Na tua tu banua toru dung ditanom. Na mulak mangolo di hari patoluhon. Nama naik tu surgo la hundul tu siamun ni debata Jahoba. Amanai pargogo na sohatu dosani. Di sima ibana pai mamulak sogot tu tanoon. Manguhumi halak na bangolu dohot na mate. Ahu porsea ditot di parbadia. Jala adong sada huria na badia. Huria hatopan ni halak Kristen akka na badia. Dohot dihasesan ni dosa. Dohot dihatai na maddok. Mulak mangolu sogot daging ni halak na umate. Dohot dihangoluan na sora sudah. Amin. Tapapunggu mapelean sada A do sada B huhut maredde hitasian bukuedde nomor 84 out naginorga tu rohakku. Dami debata na sumurung sian salut na roha. Ima na mangaramoti ati-ati do pikiran muna. Di bagasan Kristus Yesus tuatai. Amin. Hureni tuata di bagasan Kristus Yesus.
Berita nauli di minggu parningotan ari hamamate ni Tuata Yesus Kristus. Ima nanienet sian buku Yesaya bidu 52 tohomai sian ayat 10 tolhas tu ayat 15. Songonom ma didok disi. Ida ma pistardo pabahenan ni naposokku. Tarhicat doibana jala di patibo gabe tibul situtu sokot. Ia songoni songgot ni rohani torop halak midaibana dibahen hinaroani rupana dibahen tadina sian jolma hian rupana pe maradopon jolma. Songonido urasonna torop aka bangso parbegu sogot. Hobedo aka raja maradopon ibana. Ay halak nasodung panahatan ni baritai. Nasida do marnida jala halak nasodung ubegesa ido mangatusi sogot. Hurian Tuata di bagasan Kristus Yesus di parpudion tung heboh do hita dia kabarita ima taringot tunaido na Crazy Rich. Ima halak na tung macamora super kaya. Na tung gudang akab bisnis na adong mobil mewah, rumah mewah, jala tung loromor hana lau pamer tuaka dongan na. Jala gudang don dia ke kota-kota besar, isarani di Jakarta, Medan, Bandung, duaka kota nasing. Tarhalomong do gudang jolma mamereng aka parange ni Crazy Rison. Apalagi nasida deba dong duaka naposo. Nadong pesawat pribadi doaka barang-barang na luar biasa mewah. Jala penampilan nasida pe macai uli jala mantap berengon. Gaya nasida luar biasa. Poso, mamora, dungi uli muse berengon. Uri Tuata anggo di torop halak totuon sada sialomoton. Suatu idaman, idola, termobi dia ka naposo, kalangan muda. Ape balik sana masa na torop tabereng di tongat-tongat ta gudang do hala na subuh ya pala manuor sepeda motor. Mulutung adong pe kiri 21 tahun. Ale oma na masa nuang di tongat-tongat ta aka pangalaho dohot gaya Crazy Rich menjadi bahan perbincangan dan viral. Disanjung jala godang dohala tarlomong di sini. Ale di parpudiarion deba nasida orang-orang super kaya ini ternyata ada yang tipu-tipuan. Aka pergabus menawar honaka bisnis-bisnis na hira mangaleon pangomon na belga na godang ale sasitong na dangadong masay. Ale nampe sungoni godang dohala torop nagabe tertarik. Nah hal itu ma jaka nasi songoni aka pangalaho na manipu do jati noaing ngagabe dipidana. Uri Tuata di bagasan Kristus Yesus gudang dono yang hala gabe mamake-make nasida jala noaing ba ngagabe gudang hala na makasuguhon. Di bagas setikion ido memang namasa tadopi. Ima namian ditongatan waing udok magwarna dunia pesona do sadana ima dunia personal.
dua dunia on tak kuboto manang beha mian di tengah-tengah ta hadir jala memang lomodor hatta mamereng aka na mempesona dirita, mempesona si malolong ta, na menyihir, mabain hita tarolomong jala tertarik kita mamereng akan na bagaki, na indah, na wah, na cuan, na tabu begion si pareon, jala apalagi molo imana menawarho naka keuntungan-keuntungan na luar biasa. Maka dongan jodoh di HP ku muncul aka iklan manang berita dak foto di hita saluna olo dorasong ini iklan-iklan na patu begehon pabuahon buhado asa boy mangulu mamora hatop alai dang pola gudang aka si patu pau tu si instan, dan ini sangat mempesona dan banyak orang terpana dan suka ini. Dungi Roma muse ima tipe manang dunia natadupin wa ima high personal yang dimana kita diajak untuk menonjolkan keakuan diri kita dan identitas di diri tahun waing dakola punata alai dipasat, di-share, ditontonkan kepada orang lain. Dan ini menjadi konsumsi publik. Pencitraan diri dang na toka benwaing. Bukan sesuatu yang tabu. Sesuatu yang dianggap aneh. Ale justru tung dihalomon halak. Nah, seseorang akibatnya ya bisa menjadi lebih terkenal daripada komunitasnya. Dia menjadi lebih terkenal daripada kelompoknya. Dia lebih menjadi terkenal daripada gerejanya. Dia menjadi lebih terkenal bahkan dari negaranya. Orang lebih kenal dia daripada komunitasnya. Dan branding diri, pamer diri, show off, dan lain-lain luar biasa. Nah, kedua karakter ini nuaing bersatu dan di mana kita mempersonakan diri kita kepada orang lain. Ujungna tarhalomong majolma mamereng hinauli nadong dihita. Udah tua tadi bagasan Kristus Yesus sadar manadang sadar hita pe jot-jot do terjerumus ima mempersonakan diri. Asa diangkat, asa disanjung, asa dialomon halak, asa diagungkan halak. Jala disanjung-sanjung halak. Dimuliakan oleh orang lain. Tauji do mabain aka branding-branding, tauji do menampil ho diri tasa diri. Nah sebetulnya jot-jot dang apalah songuni nian. Realistis nadong di dirita. Jalan paling parah ima molo muncul sikap mempesonakan diri, dohot makalakali, membodoh-bodohi orang, membuat orang tertipu dengan apa yang kita lakukan, bahkan membuat orang menjadi rugi. Odak kolan halak na egois, alai hudok ma omma halak naso dialomohon di bata. Bagaimana kita bohado hitan waing asa malua sian situasi na cenderung hita holan lau mabain dirita baga berengon ape disusah diri hita mabain halak gabe rugi. Di bagasan trupukon tungapit do Jesaya pabuahon pasahaton baritana. Sangat relevan di situasi na songonon. Panuirang Yesaya di bagasa bukuan manugia kita asa mamereng ima rupa ni sahalak naposo ni Tuhani. Naposo ni Tuhani. Hamba seorang yang buruk rupanya. Nasodenggan narwa bereng rupana. Dangadong otik na boy mempesona. Alai di patudu do tuson ima pohama imana halak na tutu si tutu dangadong rupana alai justru imana ma nagabe dipatibo di bata dipatibo tarhicat imana
Molo di bahasa Indonesia, di bahasa asli di do ison, dikatakan bahwa wajahnya itu dirusak sehingga tidak seperti manusia apapun di dunia ini. Wajahnya tidak bisa dikenali dan tidak bisa dicocok-cocokkan dengan wajah manusia apapun di dunia ini, saking rusaknya. Udah itu di bagasan Kristus Yesus tak kubot hita, ya hita mamereng rupani jolma netung sega situ tu, molo atar maul tabayang rupani tak coba maju magabar rupa tasadi manang rupani halak di harotas dungi uji maju macoret-coret manang tak uji maju mencabi-cabi harotasi berengot tama tung roas itu tu do gabbari roas itu tu jala boido dang tatadabe isi do natakobari di bagas turpokon Jesaya tung macai apit jala sengaja do paturakon soal rupani naposoni Tuhani wajah hamba itu wajah itu anggo di parnguluat tak singarupari wajah itu memang sangat penting. Secara fisik, wajah itu adalah soal penampilan, soal pesona, soal citra diri, soal ketertarikan. Oleh karena itu amat penting ikon tarawat, terjaga do urupat tahun. Wajah kita ini. Unang sampai adong seada noda nalohot di urupat tahun. Di wajah kita. Bolo adong do songon na birong oti di rupat tahun yakit do repot do hita buhama asa manesaon. Mikor lado hita tu kaca ipayes mon ilemba badak do kanasi. Repot. Itu banda untuk merawat wajah ini mahal. Molo naing dinggad do uli berengon lau tu salon manang tuaka tempat perawatan itu mahal. Oleh sajope disi ngatur sikian, apalagi mula dong sampai setengah hari disi, bah, tang mino tobe. Mahal, penting. Ale omma di patudu, si Yesaya, bereng ma, rupani naposoni Tuhani. Dang adong be mirip na tumiru rupani anak di jolmai. Sangat jelek. Disegai malah. Nah, turpukta sadarion, tung padarot tuhita ima rupani naposoni Tuhani. Tidak menarik. Tidak perlu tampil yang begitu-begitu mempesona. Bahkan wajah yang dimiliki adalah wajah yang memalukan. Wajah yang sebaiknya disembunyikan. Namun justru hamba dengan wajah yang demikian ditinggikan, disanjung, dan dimuliakan. Dang namadok dang denggan molo uli rupata. Dan alai neng dohono disom ima bohama asa roha parbagasoni. Bohama asa naposoni Tuhani. Pabuahon jalan mengupayakan supaya melihat bukan itu yang menjadi utama, tetapi bagaimana dia mau bersikap. Mengalir rohana. Lau mabahen na dumenggan. Na arga sian imanai di lehon tudongan na jolma. Karena pesona itu tidaklah serta merta akan membawa segalanya. Alebohama asa rendah hati, peduli, dan mau rela berkorban sampai mati. Rituata di bagasan Kristus Yesus di minggu perningotan hari yang mamaten Tuhan Yesus di bagasan tikion di pangido hita asa mamereng memilit rupani songon naposoni Tuhani. Rupani naposo narade mangalehon no marga di bana. Asa boy gabe hehe dongan na jolma. Noaing suku-suku tu hita dunga otak ni dia hita mangalehon akan argai. Bahkan dang mapardulihon na umarga na dong dihita. Asal ma donga tai boy denggan nguluna. Asal ma boy tau rupiah kanasimi.
dang tahomol-homol na umargai, dakola di diri tasadiri. Songoni nang ari-ari tingulit tahun 24 jom. 3 jom ma tapasati tudongata mengurupi. Sadia leling mahita pasidikon ari-ari tahun la mengurupi dongan na jolma. Dada hola tu diri na sadiri. On sada refleksi sian parningotan hari hamamati ni tuata Yesus. Huri tuata di bagasan Kristus Yesus sahalak padita Luther Jerman. Teolog aktivis muda. Padita Dr. Dietrich Bonhoeffer. Ima sahalak natung mace koras menentang aka pembantaian na pinatupani Nazi Hitler. Dia banyak membantu orang-orang Yahudi, orang-orang Kristen yang ditangkap dan dicoba diloloskan supaya tidak dihukum mati. Berani di mana dijolo mengadu PI. Mace koras tu mana mengkritik Hitler. Maka dongan di potoi bana tung macai berbahaya do na pinatupanai akan mengancam dirinya. Aledang mabiari bana di si. Ala di potoi mana hola Yesus do na hua biari. Ujungnya memang ditakup di bana, di penjara. Jala nangpe di penjara bana bisa ngau di mana do lao mabain pangapulion tuaka donganna nadong di penjara. Di umurna 30 tahun ujungna Bonhoeffer digantung mati. Ibana mamilit songon rupani naposoni debata. Narade mangaleo dirina. Nang pay mana sahalak akademis. Nang pay mana sahalak padita. Alay turu do ibana. Tutonga-tonga ni. Parnguluon ni. Bangsona. Ruasna. Na di bagasan ancaman. Dang hudul libana di kursi. Dang hudul libana sabing di jabuna. Alay. Lawe mana. Mabain aka pangapulion. Aka nadinggan tu akadongan. Di bagasan bukuna ima The Cost Discipleship. Ido imana do argado maoldo gabe sisian ni Tuhani. Alaikon manuhu silang. Alinang pesongoni argana alana argado pasu-pasu ni Tuhani. Ido ubahen dipatupai mana, dibain di mana, buhay mana setia, hot di pajuan ni Tuhani. Alay di imana mamuse nangpe arga maol gabi sisian ni Tuhan. Di imana pemuritan gabi sisian ni Tuhan Yesus ima sadanekon siala sonoton. Ala debata mengurupi akan naposo na mangaleo dirina tutuhan soninang tudungan jolma. Jala ido na diodolhon di bagasan turpukon. Di patibodo akan naposo na mangaleo dirina. Na maswadahon rupana. Na rade rupana dang gabi idaun ni jolma. Alay naing ma idaun ni debata. Kemuliaan, kehormatan adalah milik hamba Tuhan yang menderita. Peringatan, perningotan ni hamamation. Ima lau paingotok kita, asa rade hita, manuhu silangi. Alay ingot mah, nang pesongoni, sila sonot todoi. Ala di ujung noi, di patibo, tibul situtu sogot, aka na manuhu silangi. Dang polekon songon, krerijiks, yang berlebihan demi suatu kehormatan. Alenang magabi amazing servant. Karena Tuhanmu akan meninggikan engkau. Akan membuat engkau lebih tinggi lagi. Gabi tibo situtu. Di bagasan turpukon, di pangido hita, asa gabi sisian ni Tuhan. Narade mangaleo dirina. Narade manuhu silang. Narade mangaleo no marga siya ni mana. Bahin dongan na jolma, lumawima.
bain di bata. Asa marmulia warna. Amin. Ale Tuhan, di bagasan parningotan ari hamamate ni Tuhan Yesus. Tung bagas do hami marhite trupokon, disungguli, asa mamereng do pakko. Naung mate di hau pinarsilang, manaon aka nasonyalomon ni Portibion. Alai ujung nasugod di patibohodo ali Tuhan akan naposomi. Atong ali Tuhan ajari hami asa manatap do pakko. Ajari hami li Tuhan asa marpakiri mo tuho. Asa unang mabiar hami. Jala ajari hami asa totop setia hami. Manuhu silang mi. Lumobi asa boy hami manarihon mangurupiaka dongan nasyurupon. Tarmo beli Tuhan di situasi pandemi COVID di Tikyon. Tutu nungalam boy denggan. Alai tong doali Tuhan. Ikon masyurupa kami. Jala marpos ni roa tuho. Asa sudena masa di hami. Boy pulau si hami di bagasan hadamion. Jala marpos ni roha tuho. Ali Jehovah, kudang ako sakap-sakap ni roha nami. Sakap-sakap pribadi, keluarga, sunguni nang diaka ulaun nami si ganupari. Atong tuhodo pa sa tamili Tuhan, asa ramoti hami, leo mahabiso na siya ko. Jala, leo magugali Tuhan. Asa talup hami mulahuni, jala talup hami pasatoni hola tuho. Holan di bagasan Tuhani. Ali Tuhan, sudia ka rencana mi, atong tuhoma, asa gabi hamuliaon di guarmu. Urupi hami ali Tuhan. Holan di bagasan Kristus Yesus, martangnya kami tuho. Amin. Marede mahita sian bukede nomor 26 ayat sada rudi 2 silang nabadiai hutita papungupilian peduahon tukator pusat HKBP. Tataya koma peliata martang yang mahita. Ali di bata amanami na di bonagijang, hodo haroni saluhut, silelo na dinggan, do nasolibasa na muliutus. Hupasat hami ma, siyan na nilomi tu hami pilihan nami tuho. Say jalo may gabi uap na husus di julum. Pasu-pasu may, jalaramoti, asau parsiya kami pilihanon, pati bolon harajommu di tonga-tonga ni huriam, dohot di Portibion. Buhay marohanami marhite-hite todim. Asalam hutadahami godang ni silelomi tu hami. Asalam girgir hami madok mulate tuho. Marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin.
Tuhan debata amanami na marabangsa di atas ni saluhut. Nunga patar huida hami holong ni roham na godangi. Kumodang doi siyan holong ni rohani amama do ina-ina dia nakonna. Tung naso tartibang do godang do argani silelomu di hamion. Ay anak mo na sasadai disuruh hoga bejolma manaon pardangolan icak-icak do pastap-pastap gabe terpaja libana jala tumatean humapkop hami. Muliate marohanami ala naong sayo tang nami jala malua hami siya dosa siyan hamatean do siyan gonggoman ni si bolis. Ala ni pujon nami maguar mo na badiyay. Ala naong dipatupa anakmu pardomuan pardenganan nami tuho. Ale Tuhan Yesus Kristus biru-biru ni debata nang mamorsan dosa nami do dosa ni hajol maun. Muliate marohan nami tuho. Jala pujon nami horo di saleleng ni leleng na. Say tatap mahuriam na hinokopmu. Jala na pinapungumi. Say pahot madihami hasesani dosa do dame na pinatupami. Say paiyas jala parbadiay mahami asa tarbuak ko hami tu banogijang pasaorhon hami tu akan na badiay. Say bunu jala parsilak ko majol manaburuki do sakap-sakap narwa na dibagasan hami. Asa unang marlidang hami madapoton ama na di banua gijangi. Hupasat hami madiri nami tuho. Jala hulio kami rohanami bahin inganammu. Ala naong di kopo hami. Di ho mahami. Jala ho di hami. Say unang loas hami sirang siako. Dongani ma. Hami jala saur maho tu hami. Say patugu mahaporsyon nami tuho. Asa hot laka nami. Sa rodi ujung ni hamatian. Saya ramoti ma akar ruasmu na mamaritahon holong ni roham. Do dalan naong pinatupami. Atong manang mangulu manang mate pehami. Hodo Tuhan nami. Dohot raja nami. Saya si maroham. Ingot mahami di hasangapomi. Jalabuan hami tuhasonangan na dilabung ni debata. Amen. Ali amanami na dibonagijang. Say pinarbadia magwarmo. Say Roma harajawmo. Say saut ma lomo ni roham di banua tongaon songon na dibonagijang. Leho matuhami sa daron hanguluan siapari. Sesa modosa nami songon panesa nami. Di dosa ni dongan namar dosa tuhami. Una kami togion tu pangujunan, palua mahami sian pangago. Di pasu-pasu jala deramoti Tuhan debata maho. Di sodakon Tuhan debata mabuhina tuho jala asima rohana midaho. Di dopakon Tuhan debata mabuhina tuho jala di pasar homa damena tutodim. Kita salutna selamat marningot kita di haramamate ni Tuhan Yesus Kristus. Shalom.